U'owai fefu, Shalom! Shalom! Ira ama ina talifusögu khö daroma li Lowalangi, imane, "Hana ara tehuku zamalua horö?" No pernah masofu khögu da'e ba wanga'egu halöŵö Zo'aya. Lamane-mane khögu, "Hana we Ibu Pendeta e, zamalua-malua si lö baga andrö. Lö möi ba gosali, lö möi mangandrö ira yomo. Ba hulö itugu tedou manö gokhötara. Isa ba ya'andrö managö-nagö wöi. Ba hana wa lö tera'u?" No pernah manofu dödöda Bapak Ibu si manö? Aefa da'ö na no taya guriföda, no taya mena manu, hewisa wangandröda? Ada wangandrö ibu curang na no taya khönia manu, me taya khönia manu ba ginötö si no manu. Heŵa'ae na tamane lö So'aya, ilahnya zaga ia, ba be ba malam fagera, tapi ba dödöda si tambai ha taŵa'ö sebenarnya. Atau na no itagö khöda manu jelas khöda niha zanagö manu andrö, ha iŵa'ö töröda sebenarnya. Bebeda wo ba le tamane, "E Lowalangi, be khönia Lowalangi era-era," atulö ba. Tetapi bakha ba dödöda si tambai ha iŵa'ö. Oroma'ö ia sa So'aya. Ena'ö oroma gamuatania, betul? Na no latagö zinanöda, lö ta'ila hania zanagö bua zinanö khöda, latagö bua banio, latozi mane tanö, "Ebua manö no latagö bua banio." Na no latagö khöda gitö, no rege-rege dödöda saminggu, takhai gitö, no takufu mena hari Juma'a, lama ba mena hari Sabtu, contoh. Ba ginötö takufu, lö hadia obazoli. Hewisa wangandrö Bapak Ibu? Lowalangi. Odrasi, amolagö ba nifangera-ngera. Padahal ba zi tambai da'ö, ögi tamane dödöda. So'aya. Bokai lala ena'ö oroma niha da'a sa. Ena'ö te'oroma. Bahkan, so ba zi tambai dödöda, lö na no irai larasoi Bapak Ibu. Lau balögu So'aya. Betul? No pernah larasoi Bapak Ibu, kan? Lau balögu So'aya. No awana ba daroma li-Mö, khögu wolobalö. Ba börö me khöu wolobalö, iada'e u'angadugö tanö fönau zanagö gitö andre khögu. U'angadugö tanö fönau zanagö bua lohi andre khögu. Aefa da'ö no mangandrö ita menalö, aefa da'ö niha da'a, tema. No alawu ia, ofabesu gahe, lafalawa fangamö, lö da'ö. Hewisa dödöda? Omuso dödöda. Pada dong ngandrö dödö So'aya. Olifu ita sa'ae, zi taya no mege ari khöda. Olifu ita, pokoknya mai lö lö So'aya. Itu, apa ni'andrö-andröda? Börö me ilarang ita taroma li Lowalangi ba wolau balöda, maka tadöna-döna Lowalangi ilau balöda. Ba ena'ö alio-lio. Na ma'ökhö lafakhösi tödö ita mena, na tola ba zi tanö owi, pagi mena lafakhösi tödö ita, ba zi tanö owi ba zi bowi niha ye. Jadi, hadia börö, afu-afuda fönuda, börö me lö tersalur, akha Lowalangi zi kuaso wosalurkan fönuda. Hadia börö? Motanö khöda wa lö sabar ita sebenarnya wamaigi niha sa'afökhösi tödö ya'ita. Lö sabar ita, apalagi na la'obosi ita, lafatoto manö ita. Afu-afuda na tola zamato-mato ya'o andre, na menurut ndra'o. Ba ginötö ifatoto ndra'o, dariti pewenya. Ginötö ifatoto ndra'o, na menurut tenga mata aku bale. Tapi ternyata, tenga si mane era-erada era-era Zo'aya. Hulö göi si mane ya'ita ba ndraonoda. Tuho bongi imane, "Hana ara tehuku zi so horö?" Lö sabar mo ita andre mamegi-megi si so horö. I'ombakha'ö khöda ba Roma faza 2 ayati 4. Hana wa lö alio tehuku niha samalua horö si lö omasi Lowalangi, ba itaria si lö omasi ita göi. Börö me Lowalangi andrö. Lowalangi sebua fa'omasi. Da'ö ba so ba ayati 4. Imane, "Mao si tengagö wa'abölö wa'ebua dödönia, ba fanarania tödönia, ba fa'ebolo dödönia, ba lö ö'ila wa ifaro'ö ba wamalaini." Era-era fa'ebua dödö Lowalangi andrö, ternyata Lowalangi ebua sibai dödönia, hadia börö? Obaila. Danö. Ubayangkan andre umane si mane ya'ita ba ndraonoda. He lö baga-baga lagu. Ofeta bakha ba gurunga. I'ohe bakhe inada, i'ohe manö nigule. Bisa ndra'ugö ba nogu. Oso imane ono ni'ema, tabusi ndra'o ba lema. Ama ba khöda balalu si toröi khöu. Tabusi oba khö balalu. Hewisa nifalua ninada? Ifalua. Börö me ono. Obe no madu. So khö ndra bapak ibu manö. Oi. Tenga döi geluaha da'e, tetap berarti. So manö si fadou-dou si'ai andrö. Tebai ina nawönia. Ai padahal, na manga, oh, iheta nawönia. Tenga wögi hasil atau zaman so iwa'elo. Mane, mane. Berarti na ba niha ya, ira matua ge jaga mu sora alawe samu'ido. Manö, manö. Ya, do, ena wamegö manö, ndra'odo. Pokokku fei-fei kunikmati. Te osa si manö bapak ibu na wamegö manö. Itu kowe fane. Ana ya nikmati fei-fei. Ya. Ini so gimana? Ini iboge-boge namanya, iboge-boge namanya. Hino amuso ya, pokoknya tebelaka. Bagi na toso manö sakabui ada. Atitifa. Malah Fir'aun rupanya. Mau foto bagaimana ya? Hana ndra'ugö. Lö kan? Lö. Tapi aku baru fagölö omasi'ö. Si manö da'ö ita föna Lowalangi. Nah, harus sabar ya kan? Ba, lö sa selamanya di kesabaran da'ö dania. Itohugö dania mesito. Lowalangi kan sabar. Tenga si mane fa'ebolo dödöda ya'ita niha. Ibe'e kesempatan. Hadia sebenarnya tujuan Zo'aya wa ihöna khönia fa'ebolo? Ibe'e kesempatan ba niha sambalua horö bertobat. Ifalalini gera-era. Jadi, na so ba göta bada, no tafalua horö, lö i'ane ma'ögöna ita, wö imane, lö i'ila-ila Lowalangi. Jadi, ira sekolah, me na no faiko mi'on sekolah, no mifake beli jajan, no mi'öli paket mi, ba ma hadia ni'öli mi tanö bö'ö, ba imane, lö i'ila-ila Lowalangi nifaluagu. Imane neko satua yomo, enogu mangawuli sekolah, tola barang abal, belajar di rumah. Ba ginötö si no, enogu mangawuli sekolah, ba langsung ba no, maoso ndra'ugö, no ötörö hari raya. Ya. Sakali inata, lö oroma ndra'ugö. Dua kali öfalua, lö oroma. Ba böi ömane tödöu lö i'ila-ila ndra'ugö Lowalangi. I'ila-ila, hana wa lö alio itoko ya'ugö? Ahakhö dödönia ndra'ugö, ifarou dödöu ba wamalalini era-era. Amen. Ibe'e khöu kesempatan. Ebua dödönia khöda, afo-afonia bertobat. Imane ba zura 2 Fetero, 2 Petrus pasal 3 ayat 9b. 2 Fetero faza 3 ayat 9b. Tetapi Ia sabar terhadap kamu karena Ia menghendaki supaya jangan ada yang binasa, melainkan supaya semua orang berbalik dan bertobat. Ebolo dödönia khömi, börö me da'ö zomasi Ia, lö hadöi niha si tekiko. Hadia izalua ena'ö fefu niha so wamalalini era-era. Da'ö tujuan Zo'aya, wa ibologö manö dödönia. Ibe'e kesempatan tafalalini gera-era. Itohugö ba 2 Fetero faza 3 ayat 15a. Anggaplah kesabaran Tuhan kita sebagai kesempatan bagimu untuk beroleh selamat. Fa'ebolo dödö Zo'aya, ba li'ö inötö khöu ba wanöndra fangorifi. Na lö i'anema itegu ndra'ugö, ba li'ö lö inötö si sökhi ena'ö tola falukha ndra'ugö wangorifi. La, hadia zalua na lö mangesa sa'ae? Hadia zalua kira-kira? Imane mege ba Roma faza 2 ayat 5. Ba wa'abe'e dödöu andrö, ba wa lö edöna öfalalini gera-era dödöu, ba öhöna khöu wönu, ba mbawa wönu andrö, ba mbawa wama'ele'ö fanguhuku satulö andrö khö Lowalangi. Lö mangesa, börö wa'abe'e dödö. Ternyata, tenga da'a yaŵa zabe'e wa lö mangesa niha. Tapi da'a ba hati, keras hati. Abe'e si'ai bakha dödö. Asese laŵa'ö tödö kara. So niha zamokhögö tödö kara. Falala-lala wanguma'ö khönia, lö irongo. Lö irongo. Padahal, göna edegu-degu nasa dödö, dua kali göna fanandrai, lö mangesa. Lö mangesa ia. Abe taman dödöda. Ai, da'ö ba dödö wayang langi na saya, i'omasi khöra. Lö, atö wobaloi inötö wena. Hatö wobaloi titik terakhir, falukha ia wanguhuku. Andrö Bapak Ibu, na so ba gotaluada, masih asese nasa tafalua-falua horö. Mungkin lö anehe nawöda niha gulidanö. Lö anehe mungkin keluargada. Lö anehe mungkin rasa nihalöŵö Lowalangi. Tabini-bini'ö ita. Au bakha khöda. Lö da'e si tobini tanö föna so khö ita. Börö he tabini'ö ita ba mbalö gatua. Ba sabalo oroma ita. Hanya zalima khögu, Ibunda Charles Lasalana. Imane, ibini-bini'ö ia ba wa'oroma ia na tesa'a. Ba cara Lowalangi wangoroma'ö, lö harus ibaloi desa, itanya ki ba gakhömita. Itanya ba gakhömita. Ya. So niha ifalua horö, ifalua horö, lö oroma pertama, lö oroma, lö oroma. No, oroma. Ha sabalo oroma. Lö oroma, so niha si falimo. Falimo ia ba gefe. Ibini'ö, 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 ibini'ö. Ba ginötönia. Oroma. Gofu da'ö, managö ia. Sakali managö gitö lö oroma. Itagö manö wae lö oroma. Itagö daun sup wae lö oroma. Itagö lase lö oroma. Samuza inötö oroma. Tenga harus lö ba wanagö ba lalu oroma ia. Kadang-kadang hezo oroma ia. Ha ba wanagö uma. Oroma. Andrö na so niha tamane, "Ih, hana lö manö oroma dania sabalo oroma." Ha sabalo oroma niha da'ö ba ginötönia. Tapi, ibe khöda kesempatan Lowalangi sakali untuk bertobat, falukha ita wangorifi. Ba na so niha göi si lö tanga tödö khöda. Oh, ta'ila-ila, mana ini dödöda ero manö. Lö sabar, belajar sabar. Ba ginötönia pasti tetutu. Pasti. Ha sabalo. Lö falimo daroma li Lowalangi. Ena'ö sa lö manawa, asese boge-boge nawönia. Ha, ba khöda lö na boge-boge. Ina. Ba ginötönia tenga niha nibogenia sa'ae. Kadang lö iboge ya'i göi ba wadu. Tetutu samösa. Raga ina talifusö, da tadou ita ba wangata'ufi Lowalangi, tadou ita ba wangomasi'ö Lowalangi, böi bermain-main ba horö, tapi belajar ita semakin hidup takut.